Latste Mol dan sag wie, woo Gott es doawäajen Gott, Gott es doawäajen goot, wan Übel passieren deit. Un ekj wieda gonen, ekj well junt bloos een kjlien bät Jeschicht vetalen. Dit es daut tweede Mol, waut ekj dise Bootschoft brinjen doo. Daut ieeschte Mol, ekj wia haulf derch, un dan jinkj de Power hia gaunz ut, hia, de Hardware jinkj gaunz ut hia enne Kjoakj. Soo, daut es daut tweede Mol, waut ekj dise Bootschoft brinjen doo. Un soo, ekj docht, ekj wudd bloos bät metdeelen, daut es nu nich bloos emma leicht, woo wie hia Dinja doonen. Latsten Sindach sag wie, woo Gott es doawäajen goot, wan uk orrajchte Dinja no ons woaren doonen, ooda schlajchte Dinja, ooda wie motten lieden. Wie sagen, woo Gott lat ons entscheiden moaken. De Leew, waut hee velangen von deit von ons, es Leew, waut entscheid woat. Wie sent friewellich, en daut wie kjennen wälen, toom am leewen, am goot sennen, ooda am aufsajen. Un krakjt soo een Wajch, wie kjennen entscheiden, rajcht doonen, un wie kjennen entscheiden, orrajcht doonen. Un daut es, wuarom doa Übel enne Welt es von Menschen. Wie moaken de Entscheidunk, toom Übel doonen. Wie sagen uk, daut aule Kreatua es unja deselwje Fluch, waut wie aus Menschen sent. Un von Reema Kapitel 8 sag wie, woo Gott haft een Plon, woo hee woat aules wada trajcht moaken, trajcht saten, soo daut aules es wada volkomen. Oba bat de Tiet, waut Gott aules trajcht moaken deit, sent wie en dise Tiet, wua dise Welt nich soo schaufen deit, aus dee saul. Un daut es, wuarom Menschen en Hungasnoot stoawen doonen, en Äwaschwemmunk lieden doonen, en jewesse Wäaj. Oba wie kjennen veleicht dise Dinja vestonen en onse Jedanken. Wie kjennen ons trajchtfinjen en jewesse Wäaj, wie kjennen derchdenkjen. Oba ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie vestonen, daut dit es een Problem, wua es Gott, wan wie en Übel sent, dit Problem, daut et es uk een Problem fa onsen Hoat. Ekj jleew, een Wajch, woo dit to vestonen es dit. Wan doa wudd een junga Maun no mie komen un froagen, wuarom lat Gott schlajchte Dinja woaren no goode Menschen? Wan hee bloos een jeweenelja Persoon wia, veleicht een Student bie eene School, ekj wudd am eene Auntwuat jäwen. Oba wan ekj wudd utfinjen, dee haud groz sien kjlienet Sän, waut groz jestorwen wia von een Onjlekj, am groz begroft. Ekj wudd eene gaunz aundre Auntwuat jäwen no de Voda. Un daut es sea wichtich, daut wie vestonen, daut dise Auntwuat, waut wie jäwen fa dise Froag, Übel un een gooda Gott, daut wie dan nich bloos no onse Jedanken räden, oba wie räden uk no onse Hoaten. Soo, hia es eene Froag, waut wie foaken froagen. Wuarom woaren schlajchte Dinja no goode Menschen? Soo aus ekj latst mol sajen deed, wie motten daut vestonen, daut wie weeten nich daut gaunze Bilt. Wie weeten nich, waut Gott em Plon haft. Wie weeten nich, waut siene gaunze Jeschicht es. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie ons hanjäwen doonen, am vetruen doonen, daut hee weet, waut hee deit. Oba daut es doch fein, daut wie kjennen een kjlien bät vestonen, wuarom jewesse Dinja woaren. Ieeschtlich, schlajchte Dinja woaren no goode Menschen, wan wie wudden sajen goode Menschen, wie wudden soone sajen, waut jetieedelt läwen doonen. Wiels doa sent schlajchte Menschen enne Welt. Ekj weet nich, wuarom Gott lat de Mörda enne Welt läwen. Un de dusende Menschen daut Joa woaren omjebrocht. Ekj weet nich, wuarom Gott lat de Vodasch läwen, waut äare Dochtasch brucken doonen. Ekj weet nich, wuarom Gott lat kjliene Kjinja stoawen en een Launt, wua de Kjennich aules nämt fa sikj selfst. Oba wie weeten, daut de Dinja sent foaken, dee woaren foaken no goode Menschen, wiels doa sent schlajchte Menschen enne Welt. Billy Graham wort mearere Joa trigj jefroacht, wan dit christlich Gloowen soo es, wuarom es doa soo väl Übel enne Welt? Un Billy Graham, dee haud eene Auntwuat, waut ekj jleew es sea goot. Un hee säd, Wan wie kjikjen no de Welt, wie seenen, woo väl Seep en de Welt es. Un ekj wudd jleewen, wan wie soo väl Seep hauden, dan wudd niemols een schwienscha Mensch en de Welt sennen. Ekj jleew, un dit es een goodet Biespel. Gott haft ons jesajcht, waut wie sellen doonen, waut wie nich sellen doonen. Un wan jieda eena wudd daut noläwen, waut Gott haft jesajcht, wie sellen doonen, dan wudd et kjeene Sind sennen. Oba Menschen entscheiden daut Oajchste to doonen, un daut es foaken wuarom schlajchte Dinja woaren no goode Menschen. Een Dinkj, waut wie sellen en Denkj hoolen, es dit. Schlajchte Dinja woaren noch mol no ons, daut wie kjennen stoakja woaren. Hia es et wada wichtich, daut wie dit uk rajcht vestonen doonen. Latsten Sindach säd wie, woo wie doonen noch mol Dinja von Gott velangen, waut hee ons nich vesproaken haft. Un hia es noch een Dinkj. Wie aus Christen jleewen foaken, daut Gott haft ons vesproaken, daut hee woat ons niemols loten en eene Tiet nenkomen, wua daut too väl es fa ons to vedroagen. En Enjelsch saj wie: "God will never give you something more than you can bear." Weet jie, daut es goanich en de Bibel? Weet jie, daut es een Dinkj, waut Gott ons niemols haft vesproaken? Doa es een Varsch, waut sajcht, daut Gott woat ons niemols nich een Utwajch, hee woat ons emma een Utwajch jäwen, wan wie vesocht sent. Hee woat ons niemols eene Tiet loten, wua wie kjeene Jeläajenheit haben, toom nä sajen, wan wie vesocht sent. Daut es, waut de Varsch von räden deit. Oba Gott haft ons niemols vesproaken, daut wie woaren nich en eene Tiet sennen, wua et too väl es fa ons to vedroagen. Daut es en dee Tieden dan wichtich, daut wie uträkjen doonen no Gott un no aundre, daut see kjennen ons halpen en dee Tiet. Un wan wie dee Tiet derchgonen, wie woaren emma stoakja. Wie sent veleicht een bät soo, es soo no waut dan lom gonen doonen. Oba ekj hab foaken daut jeseenen. Un ekj weet nich, woon Prädja daut mol sajen deed. Un hee säd, onen daut Gott een Mensch goot kaun brucken, hee mott am ieescht goot bräakjen. Gott lat ieescht een Mensch schwoare Dinja derchgonen, soo daut hee kaun stoakja sennen, daut Gott kaun am en een jratra Wajch brucken. Soo noch mol lat Gott schlajchte Dinja woaren no goode Menschen, soo daut see kjennen stoakja woaren un kjennen noch en een jratra Wajch Gott deenen. Gott brukt uk foaken schlajchte Dinja, waut woaren no goode Menschen, daut Goodet kaun doavon komen. Wie seenen dit en 1. Mose en 45 un dan en Kapitel 50. Un hia, Josef siene Breeda, dee haben am vekoft no Ägipten. Un Josef haft doa mearere Joaren jelieet. Un dit wia aula wiels siene Breeda hauden jäajen am jesindicht. Un dan siene Breeda, dee komen no Ägipten un trafen sikj doa toop met Josef. Un horch mol, waut Josef sajen deed von waut jeworden es. Hab nich Angst un sieet junt nuscht selfst doll, daut jie mie hia han vekoft haben. Soo daut es de Sind, waut see jedonen hauden. See sullen sikj nich selfst doll sennen, daut see en de Sind dit Wajch jesindicht hauden. Gott schekjt mie ea aus junt häa, om Läwes to raden. Soo Gott haud een Plon, un Poat von däm Plon wia, daut hee wudd een schlajchtet Dinkj, waut wort, brucken, om dän Plon ver dän Dach brinjen. Un dan wieda en Kapitel 50 von 1. Mose sajcht et, es dit: Jie muaken een beesen Plon jäajen mie, oba Gott haud een gooden Plon fa mie, daut väle sullen em Läwen jehoolen, soo aus daut vondoag es. Soo Gott haud een Plon, waut väl jrata wia aus de beese Plon, waut de Breeda hauden jäajen Josef. Un ekj jleew, daut bloos, wan wie kunnen bloos seenen, bloos een kjlienet Poat von waut Gott sien Plon es fa ons, dan wudd de Video nich wajchnämen, oba wie wudden ons kjennen bät soo to sajen, wada doa saten un dolla aunhoolent sennen. Gott haft een Plon fa diene Weedoag. Un ekj woa en kjeene Wajch proowen toom sajen krakjt waut et es. Oba Gott haft een Plon. Un von dit Dinkj well ekj noch een Dinkj sajen. Ekj jleew, wie aus Dietsche, wie haben een grooten Trubbel en een Dinkj besondasch. Un daut es, wan een Mensch eene schwoare Tiet derchgonen, wie wellen an treesten un wie proowen ons trajcht to finjen, wie sajen aule Sorten, waut kjeen Senn moaken deit, un noch, ekj wudd sajen, een jratra Schoden deit, es treesten. Toom Biespel, wan eene junge Mama haft jrod een Baby veloaren, wie sajen aule Sorten Onschuldjet. Un wie jleewen, wie weeten, wuarom Gott daut toloten deed. Ekj well ons vondoag ermootjen, well wie stell bliewen. Wie weeten nich. Wie weeten nich, wuarom Gott daut leet. Waut soon Mensch fälen deit, es een Oarm rom an un Leew. Veleicht bloos met an toop roaren. Veleicht lota, wua wie kjennen seenen, waut Gott deed en de schwoare Tiet, oba nich en dee Tiet. Dee Tiet es nich de Tiet, wua wie wellen Auntwuat jäwen. Daut es foaken bloos lota, wua wie seenen, woo Gott jeschauft haft. Ekj jleew, noch een Dinkj, waut sea wichtich es, es daut wie doonen leewa aus froagen, wuarom lat Gott dit? Leewa sell wie ons de Froag selfst froagen, waut well Gott mie lieren en dise Tiet? Weet jie, wie haben, wie jlikjen, väle von ons jlikjen sea Aupelsien. Hab jie mol eene Aupelsien aufjeschalt un utjefungen, daut dee es von bennen gaunz vestockt? Daut es sea to auntoschmäaren, nich? Von buten sitt dee noch fein root, jäl un sitt sea fein. Un dit dee aufschalen un von bennen es dee vefält. Weet jie, wan wie en eene Proow sent jestalt, daut es een bät aus eene Aupelsien jescheit drekjen. Un daut, waut doa rut kjemt, daut deit ons dan wiesen, waut bennen es. Es daut, waut bennen es, fresch un seet, ooda es daut aunfangen to vefälen? Un soo, en dee Tiet, daut es nich, daut wie sullen de Froag stalen, wuarom woat dise Aupelsien jedrekjt? De Froag wudd väl dolla sennen, wuarom es daut, waut rutkomen deit, nich seet un fresch? Un dan lot wie ons leiden von Gott, daut wie doonen ons loten endren, daut wie dolla Jesus Christus likjen doonen. Soo, wuarom lat Gott schlajchte Dinja woaren no goode Menschen? Noch mol haft Gott een jratren Plon aus waut wie kjennen seenen. Ekj jleew, wie kjennen dit foaken seenen, na, ekj hab aul mearere Bejrafnissen jedonen. Daut es foaken ea nom Bejrafnis, daut väle Famieljes, väle Jeschwista un Frind sikj oppmoaken doonen met Gott. Gott nemt daut, waut schlajcht es, un brukt daut fa Goodet. Un ekj well die vondoag bloos kjrieen no Jesus. Wan du en eene schwoare Tiet best un wan du en eene schlajchte Tiet best, doo nich jäajen Gott dreien. Un ekj wudd sajen, doo nich mol too sea jäajen aun Gott schaufen. Ooda veleicht proowen to vestonen, waut deit Gott? Wuarom leet Gott dit? Doo leewa no Gott dreien un oppmoaken daut Jemeenschoft, waut Gott well han met die. Un dan, ekj jleew, eene Froag, waut met dit vebungen es, es, wuarom deit een leewendja Gott, een leeftolja Gott, Menschen to Hal schekjen? Dise Froag, ekj jleew, es besondasch fa soone, waut han Frind ooda Jeschwista ooda Kjinja veloaren, wäa nich met Gott waundlen deit. Un dan woat dise Froag perseenlich. Un ekj jleew, wie sellen sea oppaussen, daut wie nich no aundre sajen, ah, dee es em Himmel, ah, dee es en Hal. Daut jleew ekj, weet bloos Gott. Ekj jleew, wie kjennen sea weeten, wan een Mensch Zeichnis jäwen deit. Oba wan wie nich weeten, well wie doa nich von proowen, ons krakjt dietlich to moaken. Bloos Gott weet. Oba woo kaun Gott goot sennen un doch Menschen no de Hal schekjen? Ekj jleew, de Froag woat krakjt en soone Wajch kjennen jefroacht: Woo kaun een Gott, waut heilich es, schlajchte Menschen raden? Ekj jleew, de Froag es veleicht nich gaunz soo deep, aus wie jleewen, dee es. Oba Gott es goot un hee es heilich, wiels hee mott Sind strofen. Un Menschen, wan see no de Hal gonen, daut es, wiels see han Gott aufjesajcht. Johanes Kapitel 3, de 18. Varsch sajcht es dit: Wäa aun mie jleeft, wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sien eensjen Sän jleeft. Wäa oba nich jleeft, dee es aul jerecht. Daut es, wua wie aunfangen. Wuarom? Es daut, wiels hee nich een goot jenuach Mensch wia? Daut sajcht, Menschen woaren en de Hal gonen, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sien eensjen Sän jleewen deed. Soo, wan Menschen no de Hal gonen, daut es, wiels see deeden entscheiden, nich Jesus aunnämen. Ekj weet nich, wua du vondoag best met Gott, wua emma jie horchen doonen, daut es schwoa to weeten, wäa dit aula hieren woat. Oba Gott roopt, Gott kjricht die vondoag. Wan du nich Jesus aunjenomen hast, ut siene Leew, un sajcht: Komm, ekj well die raden. Un wan du daut woascht aufsajen, daut es nich Gott siene Schult, daut du veloaren gonen deist. Daut es nich, wiels Gott wia nich goot jenuach, daut wia, wiels du de Entscheidunk moaken deetst, toom Gott aufsajen. Hia sent uk wada een poa Jedanken, waut ekj well jäwen. Woo kaun een gooda Gott Übel un Lieden toloten? Soo aus ekj aul säd, daut een Alvin Plantinga es een von dee, waut een nieet jeschräwen haft aun dit. Un aus foaken, hee lieet sea, daut wan wie aun dit Thema, dit Problem von Übel denkjen doonen, daut es jeweenlich un perseenlich Kwäl. Daut kwält, daut kwält von bennen, daut es een Kaumf, daut es, wie doonen sträwen, bennlich un hoat. Daut es nich daut Auntwuaten, waut bloos no ons Jedanken räden doonen, sent jenuach. Ons fält Auntwuaten, waut no ons Hoat räden doonen. Soo, ekj saj een bät een poa Dinja, waut ekj well vondoag metdeelen. Ieeschtlich, daut es okay, daut es endoont, wan wie nich krakjt weeten, waut wie sellen doonen, wan wie en eene schwoare Tiet sent. Hia es een Dinkj, ekj jleew, waut wie Christen un besonda wie aus Mennoniten een sea grooten Trubbel met haben. Wie jleewen, daut wie motten daut emma soo moaken loten, daut wie aules fein unja Kontroll haben. Wan Menschen ons froagen: "Woo jeit et met die?" "Ah, wie sent goot. Wie sent niemols ea bäta jewast." Un bennlich wie stoawen. Bennlich wie faulen uteneen. Un bennlich wie haben aule Sorten Froagen un Twieweln. Oba von buten foa wie ons daut gaunz witt un dan lat aules schmock. Well wie daut nich mea doonen? Well wie tru sennen no waut, wua wie werkjlich sent? Daut es endoont, wan wie nich aule Auntwuaten haben. Weet jie, doa es een gaunzet Buak en de Bibel, Kloagleeda, wua dee, waut daut jeschräwen haft, aules waut hee deit, es, dee sett opp een Steen un jaumad. Jo, hee haft doa een Varsch, wua hee sajcht, daut Gott es tru. Oba fa de mieeschte von dit Buak, Kloagleeda, hee sett un hee jaumad. Un weet jie, daut Buak es en ons Bibel. Un daut es een Wajch, wua Gott haft ons Frieheit jejäft, daut wie sellen, waut wie feelen, no Gott brinjen. Gott haft ons Frieheit jejäft, daut wie, wan wie daut feelen doonen, wie sellen daut derchschaufen. Ekj jleew, een Dinkj, een Wajch, woo ekj kaun daut erkjlären, es, doa sent Tieden, wan du befriet best ooda veleicht Frind hast, wua een fein Vehältnis es. Doa sent Tieden, wua wie ne schwoare Tiet han, wie proowen ons trajcht to finjen met jewesse Dinja un wie scheiden ons ut. Un dan haft see, daut kjemt noch mol soo rom, ekj scheid mie ut no miene Fru un dan fruach miene Fru mie: "Es dit woo du die feelst? Ooda es dit waut du jleefst es soo?" Weet jie, Frind, doa sent Tieden, wua wie ons jewesse Dinja feelen doonen, wan wie uk weeten, de Dinja, waut wie feelen, sent nich soo. Oba daut es wichtich, daut wie de Dinja feelen doonen. Wie brinjen dee no Gott, wie brinjen dee no Jesus, wiels hee sorcht fa ons. Wie woaren veleicht nich aule de Auntwuaten kjrieen, oba Gott kjricht ons de Dinja, waut ons schwoa em Hoat sent, brinj dee no Jesus, brinj dee no Gott, hee well ons dee aufnämen. Ekj jleew uk met dit, mott wie väl dolla aun doonen sennen, wan wie nich een Auntwuat han. Dit es een von de jratste Trubbel, waut wie aus Menschen han. Wie jleewen, wie motten emma een Auntwuat han. Wie rannen en Sechaheit no, waut Gott haft niemols em Plon jehaut fa ons, daut wie aules weeten. Doa es jewesse Jeheemnis, waut Gott well han, wie sellen met maklich sennen. Wie sent nich aulweis. Wie sent nich Gott. Un es gaunz okay, wan wie daut nich aula weeten. Daut meent nich, daut wie nich een stoakjen Gloowen han. Daut meent nich, daut wie nich kluak sent. Daut meent nich, daut wie nich en rajcht Vehältnis sent met Gott, wan wie nich aules weeten. Daut meent, daut wie wausen opp en ons Gloowen. Een Dinkj, waut ekj beobacht hab, es dee, waut faust stonen en äa Gloowen, sent foaken soone, waut gaunz en Doont sent, waut nich aules weeten. See han jesocht fa de Auntwuat fa äare Froagen, oba see weeten daut nich un see sent doa gaunz en Doont met. Daut meent nich, daut see hieren opp met sieekjen fa de Froag, oba jäwen daut äwa no Gott un sajen: "Hia Gott, ekj hab noch Froagen, ekj hab noch Twiewel, oba halp mie met dit." Wie motten en Doont sennen met ons Gloowen, wan wie uk nich aules weeten. Dit es besondasch soo, wan de Dinja passieren en ons Läwen, waut iebel sent un wua wie besondasch lieden doonen. Wuarom stoaft een kjlienet Kjint 2 Stunden no de Jeburt? Weet jie, waut de Auntwuat es? Ekj weet nich. Wuarom stoaft daut kjliene Kjint? Du weetst nich. Veleicht woa wie niemols een Auntwuat han. Un weet jie waut? Daut es een Doont. Gott kjricht ons no een Gloowen, waut deep jenuach es, daut wie ons de Henj en siene Haunt jäwen doonen un sajen: "Ekj weet nich. Un ekj sie een Doont, wan du mie nich woascht een Auntwuat jäwen, oba ekj woa die doawäajen vetruen." Well wie dan aus Menschen sea oppaussen, daut wie proowen nich Auntwuat jäwen, wua doa nich een Auntwuat es. Een Dinkj, waut es sea, sea wichtich to vestonen, es dit: Gott es die goot. Wan nuscht Senn moaken deit, wan doa kjeen Auntwuat es, wan wie motten sajen: "Ekj weet nich, ekj weet nich, ekj weet nich", well wie aun een Dinkj hoolen, un daut es dit: Gott es Gott, un Gott es goot, un Gott es Leew. Gott es goot, Gott es Gott, un Gott es Leew. Ravi Zacharias, hee jeft een Biespel von een kjlienet Kjint, waut nich aules vestonen deit von waut passieren deit. Oba wiels daut Vehältnis un Jemeenschoft met een Voda soo deep un soo stoakj es, daut Kjint jeft sikj äwa no daut Jemeenschoft, wan dee uk nich aules weeten deit. Un ekj jleew, dit es sea gooda Rot fa ons. Wan wie uk nich weeten krakjt, waut de Auntwuat es, wie kjennen ons nich trajcht finjen en aul onse Weedoag. Wan wie ons hanjäwen no de Jemeenschoft, wua de Sechakjeit es, un de Sechakjeit es dit: Gott es ons goot. Wie kjennen en Gott sien Jäajenwuat nenkomen un wie kjennen Gott siene Leew aunnämen un en de Leew Vehältnis han met am. 1. Johanes Kapitel 4, de 18. Varsch sajcht et dit: Wie brucken ons nich ferchten fa eenem, dee ons werkjlich goot es. Un aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, en däm es de Leew noch nich tusich jeworden. Wiels ferchten deit eenem sikj fa Strof. Ekj weet nich, waut fa eene Auntwuat ekj saul foaken jäwen, wan doa eene Mama no mie komen deit un fruach mie, wuarom mucht mien 20 Joa Sän stoawen? Ekj wensch, ekj haud eene Auntwuat fa dit. Daut wudd soo leicht sennen, wan wie aus Prädjasch wudden kjennen soone leichte Auntwuat jäwen fa soont. Oba eene Auntwuat hab ekj: Gott es die goot. Gott es Leew. Gott es jnädich. Un dit es onse Troost en dise Tiet. Wieda, Gott lat ons nich doch, wan wie en Noot sent. Wan wie en eene Tiet sent, waut schlajcht es. Wie seenen von waut Jesus deed fa ons, daut Gott es nich angst fa schwoare Tieden. Wie wieren mol en Mexiko un wie wieren en Mazatlan, wie wieren doa aun Vacation. Un en Mazatlan, doa es eene Staut, wua, daut es de City Dump. Un hia wonen väle Menschen, waut kjeen Heim haben, see schaufen doa un dee doonen waut toop collecten, waut see wieda kjennen vekjeepen. Daut es, wua aul Aufgank woat hanjefieet. Un mie denkjt, daut wie hauden aul een poa Junges un dee fuaren met un dan jinkj daut soo scheen, daut Äten doa utdeelen, daut dee waut doa proowen een Läwen moaken, dee wieren oame Menschen doa. Un dan, doa wieren wesse Menschen, wie fuaren doa han, doa wia eene Kjoakjengrupp, waut doa han foaren deed. Un dan wia doa eene eldre Fru, waut uk metfoaren deed. Un hia wia een von miene kjliene Junges, ekj jleew, dee wia veleicht nich väl elra aus 6 Joa. Un hee jeef doa een Sandwich wajch un waut Frucht wajch, un dan jinkj daut soo scheen. Un dan wia dise eldre Fru, see kroop von de Bus rauf, un met daut äwa kjeem daut Jeroch, waut doa aula, daut Jestenkj, waut doa wia. Un see hilt sikj de Näs too un jinkj wada trigj en de Bus nenn un kjeem nich eemol rut, om noch eemol halpen. De gaunze Tiet, waut wie doa wieren. Weetst, ekj jleew foaken, wie haben een Bilt von Gott, waut es aus de eldre Fru, waut von de Bus raufkomen deed un sach, krakjt wua wie sent, dreid sikj om un jinkj wada trigj no de Bus nenn. Wie jleewen, Gott woat sikj de Rigjen dreien, de Moment dee utfinjen deit, wie sent en Noot. Weetst, Gott es nich aus de eldre Fru, Gott es aus mien kjliena Jung wia. Hee nemt eene Freid met die sennen, wua emma du best. Gott lat die nich doch, wua emma du best. Gott es met die. Johanes Kapitel 1, de 14. Varsch sajcht dit: Un daut Wuat wort Mensch un wond mank ons. Un wie sagen, woo harlich hee wia, eene Harlichkjeit soo aus de Voda sienen eensjen Sän dee jeef, voll von Jnod un Woarheit. Gott kjreep von de Bus rauf un dee wond doa mank daut Aufgank un waut emma daut, waut daut Jestenkj haud, dee wond mank ons. Soo daut hee kunn en aule onse Loag, en aule onse Schwierichkjeit met ons metgonen. Un Gott haft vesproaken, wan hee uk nich aules trigjhoolen deit fa ons. Hee haft ons vesproaken, hee woat ons niemols veloten. Wie sent nich auleen. Hebräa Kapitel 13, de 5. Varsch sajcht dit: Siet nich hungrich no Jelt. Siet tofräd met waut jie haben. Gott haft jesajcht: Ekj woa die nich veloten, die woa ekj nich em Stich loten. Ekj woa die nich veloten. Dit es een Vespräakjen, waut Gott haft ons jejäft. Gott haft ons nich vesproaken, daut hee woat de Trubbel emma wajchnämen. Oba Gott haft ons vesproaken, hee woat ons niemols veloten. Wie kjennen nich emma weeten, wuarom Gott jewesse Dinja toloten deit, oba wie kjennen ons gaunz veloten, daut Gott woat ons nich veloten. Un hia well ekj schluten met dit. Gott haft ons daut vesproaken, daut hee woat trigjkomen un hee woat aules wada rajcht moaken. Doa kjemt eene Tiet, wua onse Tronen woaren opphieren. Doa kjemt eene Tiet, wua onse Weedoag woat een Enj haben. Doa kjemt eene Tiet, wua doa woat kjeen mea Kjint stoawen von Leukemie. Doa kjemt eene Tiet, wua aule Mejales woaren oppwaussen, onen daut wäa woat an venichten. Doa kjemt eene Tiet, wua wie woaren fa aule Eewichkjeit läwen. Doa woat kjeen Doot sennen. Doa woat kjeen Äwel sennen. Doa woat kjeen Schlajchtet sennen. Un leewa es bloos onse Uagen aun dit hoolen, wua wie läwen, wua wie onse Uagen no Jesus dreien un no Himmel dreien. Ekj well schluten vondoag met Openboarunk Kapitel 21, 1 bat 5. Daut sajcht es dit: Un ekj sach een nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed veschwungen. Un doa es uk kjeen Mea, un kjeen Mea mea. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, de niee Jerusalem, von Gott ut dän Himmel raufkomen. Eene utjestroomde Brut, reed fa äaren Maun. Un ekj hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj mol, nu es Gott siene Woninj mank Menschen. Un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen. Un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Un Gott woat aule Tronen von äare Uagen wauschen. Doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen. Wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj mol, ekj moak aules nie. Un hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Doa kjemt een Dach, wua aul daut Schlajchte, aul daut Äwel woat oppjerieemt sennen un doa woat bloos Goodet sennen. Soo aus ekj aul latsten Sindach sajen deed, doa es soo väl, waut wie kjennen von dit sajen. Un wie motten dit nostudieren. Ekj kaun noch väl mea sajen von dit. Oba wie wellen aun dit fausthoolen. Gott es Gott un wie sent nich. Wie kjennen nich aules vestonen, waut hee deit. Wie haben nich emma een Auntwuat fa waut hee deit. Oba wie kjennen ons veloten aun wäa Gott es. Gott es Gott. Gott es goot. Gott es Leew. Un wan wie uk nich kjennen ons trajchtfinjen, wan wie en Tieden sent, waut too väl sent fa ons, woa wie ons hanjäwen no Gott. Leewa es wieda waundlen en onse ieejne Krauft. Woa wie schluten met Jebäd. Gott, dit es eene Aundacht, waut hieet sikj veleicht schwoa. Oba ekj veloot mie opp die, daut du hast mie dit opp daut Hoat jelajcht, daut doa sent soone, waut dise Bootschoft sellen hieren. Daut see weeten, daut see sent nich auleen. Daut see weeten, see kjennen sikj hanjäwen no die. Daut see weeten, wan de Auntwuat nich utrieekjen deit, daut du rieekjst noch väl wieda. Gott, ekj bäd, daut wan wie aun disen schwoaren Thema denkjen, daut du woascht dit Schwoare von ons raufnämen un daut leewa aun ons woat sennen, diene leichte Leew. Dankscheen, Jesus, daut wie nich auleen sent. Dankscheen, daut wan wie nich een gaunzet rajchtet Auntwuat han, daut wie kjennen ons doawäajen aun die veloten. Un wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Hab eene goode Wäakj.